Rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Ces yawm txiv thiab dab laug lawv kuj qha cov nqaij no thiab. Mib siav siav los npawg hlob? Phua ho. Txog no mas no ces tsw tsw qab xwb mas. Muab. Muab riam ntub dej os, thiaj tsis nplaum riam. Kuv muab hnab yas, hnab yas kuv ha. Kuv cov riam ces tsis nplaum nplaum. Thiaj tsis nplaum. Ntub dej txog qub yog txog lawm. Tsis qab rau, tom dawb ples xwb. Cas nyob saud tsw qab zib na, koj twb tias tsw qab pes. Tsw qab zib kawg. Tias cas txog no nyuam qhuav no yog. Qab kawg yog. Me a. Muab nej coj suam ces pais tas lawm. Tsob no siav siav cas no. Siav muaj ntsis ua dej. Cov mib zoo no tab tom txua no na. Nplaum kawg a. Thwb no ntshe thwb txua thwb tau siav tuaj muaj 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 li. Hlais cov nqaij ntawm no thiab. Muab cov nqaij no qha tib si rau. Tam no ces twb tsaus tsaus ntuj kawg li os. Kab quaj quaj mas kho siab zim xwb. Kab quaj xub xeb xub xeb xub xeb xub. Tes ntxawm muab sab tes nkaum tau koj yog thiaj tsis tom tes ntxawm. Kho siab zim dab. Coj mus tham koj cov hluas nkauj los? Tsis muaj hluas nkauj li. Es koj mus tham hluas nkauj qhov twg ces coj kuv nrog koj mus tham os. Hmo no kab quaj quaj kho kho siab ne. Yog. Kuv tham deb mus ib hnub hmo thiaj txog. Mus ib hnub ib hmos thiaj txog los? Los coj kuv nrog koj pais os. Koj mus tham lub zos twg no? Koj mus tham hluas nkauj zos twg no? Coj kuv ua koj luag wb pais tham. Hmo no tuaj kho kho siab ne, tsis muaj hluas nkauj tham kho kho siab ne. Tag kis peb twb mus caum nab qa ne, tsis khoom ne. Tag kis mus caum nab qa los mas pais tham yeej cia li. Tag kis caum nab qa los ces twb yuav ua noj ne, ua noj tas ces twb rov qab tsaus ntuj thiab ne. Puas yog mas? Tsaus ntuj sai npaum ntawd. Peb mus caum nab qa ib hnub ho, peb mus caum nab qa ib hnub tsaus ntuj los peb mam li ua noj ho. Koj puas txawj caum nab qa na? Tsis txawj los? Koj puas txawj tua phom no? Txawj tua heev los? Tua puas ncaj mas? Ncaj na. Tua raug ces nas ntsoog tas yam los? Tua ncaj tshaj plaws os, thwm qhab tias tua raug nas ntsoog na yom. Tag kis peb mus tua koj coj mus tua nas na. Tag kis peb mus caum ua le ces koj coj wb mus tua nas na. Mas xav tua nas xub thiab. Nas tsuag los tua li ho. Tsuav pom ces wb tua li ntag ho. Coj mus tham hluas nkauj, kab quaj quaj kho siab, kab quaj kho siab kho siab kho siab kho siab li. Kho siab kawg. Nram lub cuab tag no ces yog qha nqaij, ces phauj lawv kuj ho nqaij li, nab qa nqaij hluas nplog ces nqaij les mas. Kuv twb yuav nqhuab os, kuv nqhuab tas ces noj lawm xwb no. Ntxim qab kawg nkaus li lauj. Ntev mam li tau noj ib zaug qab tshaj plaws. Nyob sab pem no ces ho muaj muaj thiab ces los ho mus txhom tau tau thiab. Nws tawm lawv tej vaj qaib nyob tej no mas vam qaib tshaj plaws. Hmo no mas kuv nco kuv ob tug me nyuam thiab nco poj niam tshaj plaws. Ces lawv muaj khub, lawv muaj khub tas tshuav tais ntxawm thiab Twb muaj peb mas nyias nco nyias tus. Hu tsis laib lawv mas, tsis muaj xav nyav hu tsis laib lawv mas nyias nco nyias tus ti. Qhav nqaij ib qhav nqaij kua nrog zig rau tawm lub caj tawg no ces kua nrog zig rau no. Yus poj niam nrog yus nyob mas sib cav sib ceg mas ua luam vaj vab. Thaum tsis muaj nws mas cas kho siab kawg thiab. Tsis muaj nyob ntawm ib sab tham tham pem mas kho siab tas tas. Noj hmo tas ces da dej thiab lauj, da dej pw thiab lauj. Twb nyuam laij kab phoj cov no. Noj ho. Qub qub es tsis rov qab. Koom qhuav tas los. Tam sim no ces cov me nyuam yaus tsaug zog tag tsis muaj tus qw li, ces peb sawv daws kuj ho nyob sab nram no sib tham pem noj txiv ua si thiab. Tau kaj siab tshaj, yog tsaus ntuj no yus da dej thiaj tag nrho yus los nyob kiag xwb mas ntsia ntsia hab. Nyob ib lub nyuam kev pheeb suab nyob ib no rau taws, tub pis tub pis sab hauv tuaj ib tse neeg nyob xwb ces kaj siab tshaj plaws. Ub, yog no mas los nag mas nws los nag loj los nkaus tsis loj na no na. Txiv qaib los saib cov nqaij no ntsaub tawm cov nqaij no, rau siab tiag tiag lawm. Cov muaj cov txiv txhais, lawv txiv txhais nkaub los txiv txhais dab tsi cov no, me ais tshaj plaws, qaub tas siab nrho thiab, qaub qab zib kawg. Txiv txhais qus cov no na. Cov no ces twb qha qha qhuav tas, muaj ib tug plas thiab nas thiab muab qha tib si nrog lawm. Tag kis sawv ntxov ces peb yuav sawv pais cuab, sawv pais caum nab qa thiab. Ntawm no ces yog txiv txhais thiab txiv mam mib. Cov txiv no twb siav siav kawg li los tab sis mas tsis noj li, yog qhov mos nplos qhov ncauj. Lub txiv mos nplos qhov ncauj ces zoo nkaus li noj tsis pom qab noj tag nrho. Tas peb twb ho noj nqaij qaib tag tsaub plab kawg, ces ho los muab ob tug no coj los ua li no noj thiab. Yog muab cov tus nab qa coj los ua noj thiab mas twb tsaub plab ntshe noj ob peb kawg twb tsaum thiab lauj. Tus no ces dam sib tso dag saib kuj txhob xav li cas thiab, kuj tias tuaj npaj mus tham hluas nkauj ntag. Txawm kuj tias npaj yus mas tham hluas nkauj nkaus no, saib kuj txhob xav li cas. Tuaj ces yog nrog mej tuaj saib niam tais lawm thiab. Tuaj nyob li no mas lam cum ntxiag xwb, tsis sov kiag li. Nkawd tseem ho nqaij tam zog puag pem no thiab, twb yuav siav lawm thiab. Tam sim no ces peb ho tab tom los rau mov noj. Rau no laij mas. Txhob rau puv puv. Ces rau ces ib leeg ib tais zaum nyias tom ntej ntsuj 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 ntsuj. Ntxim qab kawg yog nqaij li na yog. No yog li nab qa, tus nab qa ntxim qab kawg. Cov no yog cov kua tshiab, ntxim qab kawg ho. Nag hmo tas ces ntshe nrog cov dab laug no lawv pais laij thiab los lawv pais tua nas thiab. Muaj ib tsob txiv sev nyob ze ntawm tsev no xwb ces nrog cov dab laug pais, yog lawv pais ces nrog lawv pais, yog lawv tsis pais ntshe pw xwb thiab. Nyob no mas nyob tau ntsiag ntsiag xwb, nplog li nplog xwb tej no, nplog li nplog. Ces Hmoob ces tsuas niam tais tib yim no xwb, nyob tau ntsiag tshaj plaws li os. Rau tau mov ces sawv daws yuav los noj mov, tsam no rau ob rooj mov noj mov. Ob peb no lom zem tshaj plaws, nyob no mas nyob tau lom zem tshaj li os. Nrog peb noj los hmo no ces tias no ces nrog peb noj. Niam tais los ob tug, me xwb tuaj saib niam tais nkawd thiab. Tsam no ces yuav noj mov, hmo no ces yuav noj ob tug nab qa no. Aib, neb noj thiab los aib? Peb twg os? Tuav nws tib mam au cov diav. Pais tom. Au hauv tsev, hauv tsev tseem tshuav. Noj hmo no ces peb noj hmo. Peb noj hmo, tsam no ces sawv daws noj hmo. Los nrog peb noj noj hmo ua tau siav ces tes ntxawm thiab nws twb meej los rau niam tais thiab tus niam tais nplog ntawm no los noj hmo ntawm no thiab. A Xij, koj puas xis A Xij? Koj puas xis nqaij noj qas? Tsis xis yog? Nqaij noj qas, cov ko tiag. Koj tsis xis os? Koj noj dib los? Ces peb ho noj rooj puag tom no thiab. Qab qab kawg li. Qab tshaj plaws mas noj qab tas tas kuv twb noj tsau thiab, pas tas noj tsau tsau thiab ces thiaj tsau plab dhau, noj tsis tau li. Qab kawg noj tsis tau li. Noj tsau kawg li os, pas tas nyuam qhuav noj qab qab thiab ces twb tsau tsau tshaj plaws. tuaj ntag. Koj peb tuaj mas peb mas cia siab tshaj plaws tias tuaj kom txog. Noj noj hmo tag ces niam tij Meej thiab niam ntxawm Leej los tes ntxawm los kho chaw pw thiab. Ib chim ho tau los pw thiab. Pw qhov twg los laib mas. Nej tsawg ces nej pw kiag saum ko tsuag. Ces peb mam pw saum txaj ha. Ub, ib chim tag hmo txias txias, ib chim tag hmo mas xav auv pam. Ib chim txias txias os. Los puas chaw ho tau pw tsaug zog thiab. Tuaj ib hnub sab kawg li thiab. Ces da dej pw thiab. Tus niam tsev peb npaj chaw pw na, los npaj chaw pw li no thiab. Nyob pem no ces nyob rau cov koj dab ais los cov puaj cov tshiab no thiab mas. Puaj cov tshiab na. Tshem los? Nej pw saum ko los? Yog kuv, kuv pw saum ko xwb. Kuv pw saum ko xwb ho. Pw saum mas tsis hlub li yom. Kuv mas tsis nyuaj li os, kuv mas pw qhov twg los. Peb pw hauv no, peb pw saud pw hauv. Vov ha. Peb vov ha. Twb tom koj tag nrho ne. Sov tshaj plaws. Ces niam ntxawm lawv los pua chaw hauv no pw thiab. Ces nram zoov no mas yog tias pua chaw pw no tseem laj khiam heev. Noj hmo tas ces nyias ho los zaum nyias ntawm no thiab. Zaum tham pem pub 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 pub. Es zoo siab rau sawv daws nej los nrog peb sib caum sib raws ua npab hmo los pua chaw pw os. Es peb mam li sib ntsib dua ntuj kab tag kis na. Tsaus tsaus ntuj lawm ces muab yees tso tseg no rau sawv daws tau saib xwb, tag kis mam li tsaus txuas ntxiv na. Es ua tsaug ntau cov saib sawv daws saib muaj nuj nqis os.